اللهم افتح لنا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين اللهم امين يا رب العالمين. وبعد قال sekiranya kamu diberi Allah seorang istri yang cantik molek, namun itu pun tidak dapat menggoncangkan iman kamu, dan kamu akan terselamat dari kejahatannya dan diselamatkan dari memikul bebannya atau saudara maranya. Istri itu adalah kurniaan Allah kepada kamu, dan Allah akan pelihara istri kamu itu dari kerosakan akhlak, tidak amanah, berbuat kejahatan, dan menyeleweng dari jalan yang lurus. Dia tertakluk kepada kamu. Dia dan saudara maranya akan membebaskan kamu dari beban nafkah dan menjauhkan dari kamu sebarang kesusahan kerananya. Sekiranya dia melahirkan anak untuk kamu, maka anak itu akan jadi anak yang saleh dan bersih dan menyeronokkan mata kamu. Firman Allah, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ayat 90 surah 21. Maka kami memperkenankan doanya, dan kami anugerahkan kepadanya Yahya, dan kami jadikan istrinya dapat mengandung. Sesungguhnya mereka adalah orang-orang yang selalu bersegera dalam mengerjakan perbuatan baik, dan mereka berdoa kepada kami dengan harap dan cemas, dan mereka adalah orang-orang yang khusyuk kepada kami. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Walladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ayat 74 surah 25. Dan orang-orang yang berkata, "Ya Tuhan kami, anugerahkanlah kepada kami istri-istri kami dan keturunan kami sebagai penyenang hati kami, dan jadikanlah kami imam bagi orang-orang yang bertakwa." Juga firman-Nya, "Yarisuni wa yarisu min ali Ya'qub wa ja'alhu rabbi radiyya." Ayat 6 surah 19. Yang akan mewarisi aku dan mewarisi sebahagian keluarga Ya'qub, dan jadikanlah ia, ya Tuhanku, seorang yang diredai. Semua permintaan atau doa dalam ayat-ayat ini akan berlaku dan akan diterima bagi kamu, sama ada atau tidak kamu tujukan permintaan itu kepada Allah, kerana doa-doa itu adalah untuk orang yang layak sahaja dan yang layak menerima kurniaannya dan hampir dengannya. Okey, kita teruskan muzakarah kita, pengajian kita, syarahan yang ke-26. Nah, kemarin kita berbincang tentang kita lanjutkan berbincang tentang hijab. Orang-orang yang dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala hijab, dan dengan sendirinya membawa maksud terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang-orang yang terbuka hijab mereka dengan makna apa? Dengan makna musyahadah dan mukasyafah. Ini berarti terhubung mereka dengan Allah Subhanahu wa taala. Terhubung. Nah, di sana keluar dua hal, hubungan dan perhubungan. Bagi terhubung, keluar dari sana apa yang terhubung? Hubungan dan perhubungan. Gitu kan? Nah, orang yang ada hubungan dan perhubungan dengan Allah, maka Allah Subhanahu wa taala menjaganya. Kita sedang bincang ini terkait dengan Allah Subhanahu wa taala menjaga mereka. Ini berarti kalau kita, Allah menjaga kita.
Kenapa terkait dengan Allah menjaga kita? Kerana kita pada dasarnya tidak ada upaya dan upaya. Kan? Itulah dasar kita. Tidak ada upaya dan upaya, tidak ada daya dan upaya, melainkan kita dijaga, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana para ulama bilang, kita tidak punya daya untuk mengerjakan taat dan tidak punya daya untuk meninggalkan maksiat, ya kan? Melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Ini berarti kalau kita tidak ada daya, tidak punya upaya, tanpa pertolongan Allah, kita terus-terus saja bermaksiat kepada Allah. Faham tak? Terus-terus saja derhaka kepada Allah Subhanahu wa taala. Terus-terus saja kita tidak melaksanakan syariat Allah Subhanahu wa taala. Terus-terus saja kita berdosa pagi, petang, siang, malam. Betul kan? Jadi di situ menunjukkan kepada kita pentingnya hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Yang kita bilang sudah hubungan itu mungkin sampai ke tahap Allah Subhanahu wa taala mencabut daripada kita hijab. Ya kan? Itu yang kita perlukan. Sehingga akal kita berfungsi sepenuhnya berhubung dengan Allah. Hati kita berfungsi sepenuhnya berhubung dengan Allah. Kalau berfungsi sepenuhnya berhubung dengan dunia, maka itu tidak memberi makna apa-apa. Ya kan? Dalam hadis-hadis Nabi, dunia itu seperti bangkai. Nah, kalau akal dan hati kita tidak terhubung dengan Allah, maka kita tidak terhubung dengan wangian semerbak Allah. Lalu terhubung dengan apa? Terhubung dengan bangkai. Itu bahasa kiasan kan? Nah, kerana kau terhubung dengan bangkai itu, seluruh hidupmu menjadi busuk. Ya kan? Seluruh hidupmu menjadi busuk. Busuk itu majas juga, kiasan juga. Apa busuknya? Dosa. Seluruh hidupmu penuh dengan dosa. Pagi dosa, petang dosa, malam dosa. Pagi dosa, petang dosa, malam dosa. Begitulah rutinnya sampai kita mati menghadap Allah Subhanahu wa taala. Nah, kita membawa dosa. Okay? Di sana penting. Jadi, kesimpulan yang kita bincang kemarin ya, sekiranya kita sampai kepada terbuka hijab, dengan sendirinya mengartikan kepada kita mukasyafah, musyahadah dan mukasyafah telah berlaku kepada diri kita. Dan dengan sendirinya mengartikan kita sudah ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelaskan? Dan jika kita sudah ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala, jadi kita baca kemarin kita baca rentetannya kan. Kita sambung kemarin 2 paragraf. Itu semua rentetan apa yang akan berlaku kepada kita sampai apa? Sampai syaitan pun tidak boleh lagi mau menipu kita. Hawa nafsu kebinatangan pun tidak boleh lagi menipu kita. Pengaruh manusia pun tidak boleh menjatuh merendahkan kita, atau kita tidak terpengaruh dengan manusia. Angan-angan kosong, itu semua kita bincang sudah kemarin. Dan ini di antara perkara yang kita tidak punya daya dan upaya untuk mengelakkannya. Faham tak? Melainkan dengan pertolongan Allah. Jelas? Sebagai contoh, kemarin kita bincang tentang apa? Angan-angan kosong dan apa saja yang merosakkan kamu. Kita bincang tentang angan-angan kosong. Siapa boleh mengelak daripada angan-angan kosong ini? Semua orang ada. Melainkan dengan pertolongan Allah Subhanahu wa taala. Gitu kan? Apalagi hal-hal yang lebih besar dari angan-angan kosong. Begitu bermaksud. Nah, kita terus lagi dengan paragraf selanjutnya di sana. Kita berbincang tentang apa? Tentang orang ramai datang mengunjungi. Bukan isu orang ramai sebenarnya. Isu kita nantinya terpengaruh dengan keramaian orang itu menyebabkan kita sombong. Itu yang sebenarnya. Atau lebih tepat dikatakan penyakit-penyakit kerohanian. Sombong, ujub, riya, sum'ah dan bagai-bagai. Itu merupakan penyakit-penyakit kerohanian. Penyakit-penyakit ini tidak mampu menyerang kita sekiranya kita berada dalam hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Nah, ini maksudnya. Ya, jelas dah? Nah, sekarang kita sambung lagi. Kata musannif, sekiranya kamu diberi Allah seorang isteri yang cantik molek. Nah, ini terkait dengan hal yang sama.
Sekiranya kita orang yang telah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala ijab, yang maksudnya musyahadah akal kita, musyahadah hati kita, gitu kan? Yang maksudnya wujud hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas sudah tu? Ulang-ulang cakap lagi. Okey? Nah, di antaranya ialah sekiranya kamu diberi seorang istri, kau ada istri, kau punya istri yang cantik molek. Terkait istilahnya cantik molek. Kalau ubi keledek pun cantik molek, kau tahu tak? Okey. Di mata kita kan? Biar dia cantik molek di mata kita saja, bukan di mata orang. Itu kan mangkil kan? Nah, jadi kau jangan, kalau Mira Idora itu macam ubi keledek, kau jangan marah. Syukur saja pada Allah, kan? Okey. Sekiranya kamu diberi Allah seorang isteri yang cantik molek, apa yang Syekh mau mengajar kita, mau terangkan kepada kita? Yang dia mau jelaskan kepada kita, termasuk isteri yang cantik molek itu pun tidak dapat merusakkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham? Sekaligus kita dapat faham di sana, isteri yang cantik molek ini pun kadang-kadang boleh merusakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak? Anak-anak juga boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Perniagaan kita juga boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Harta benda kita juga boleh merosakkan hubungan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, di sana Allah cakap sendiri pada dalam Quran. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa azwajukum wa 'ashiratukum wa amwalun taraftumuha wa tijaratun takhshawna kasadaha. Okay? Wa masakina tardawnaha ahabba ilaikum minallahi war rasul. Ada 3 ayat, 3 jenis ayat yang semacam di dalam Quran, 3 tempat di mana Allah SWT bilang, apakah anak-anakmu, isteri-istrimu, bapak-bapakmu, ibu-ibumu, harta-hartamu, perniagaan yang kau takut rugi dengannya, kan? Semua ini boleh merenggangkan, semua ini boleh memisahkan, semua ini boleh merosakkanmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Allah tanya kita sendiri. Jadi kita jelas di sana sudah, kiasan dalam kitab kita ini, isteri boleh menyebabkan kita rosak hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham tak itu? Nah, sama saja bagi si isteri, suamimu boleh merosakkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jelas? Nah, sekiranya kau punya hubungan yang baik dengan Allah, jelas ya, dengar ya. Sekiranya kita mempunyai hubungan yang baik dengan Allah, sila Masjid Daya. Sekiranya kita mempunyai hubungan yang baik dengan Allah, dari sudut proses yang kita bilang tadi, akal kita musyahadah, hati kita mukasyafah. Jelas sudah kan? Nah, di sana Allah Subhanahu wa taala akan menjaga kita. Di samping itu dia menjaga apa yang ada di sisi kita. Kalau di sini kiasnya istri, Allah juga akan menjaga istri kita. Paham tak? Allah akan menjaga suami-suami kita. Faham tak? Jelas? Nah, jadi yang penting di sana hubungan kita bagus dengan Allah. Maka Allah akan menjaga apapun yang berada di bawah naungan kita. Jelaskah? Bayangkan, Nazri, kau soleh saja, tiba-tiba datang istrimu macam Mak Saleh saja dia, kau tidak pening tak? Apalagi nantinya dia menarikmu, kan? Dia tarik kau. Daripada kau penuh dengan zikir, dengan itu, dengan ini, kau kurang. Akhirnya kau jadi hantu juga. Faham tak? Demikian juga suami. Kau penuh soleh, kamu orang penuh soleha. Datang suami, dia tarik kau sikit. Akhirnya kau ikut dia. Nampak? Jelas kan? Dan ini sedang terjadi. Apa yang kita bicarakan ini sedang terjadi. Apa yang kita perkatakan ini sedang berlaku. Faham tak? Sedang berlaku. Berapa ramai istri-istri yang awalnya dididik, diajar, diasuh dengan baik ketika zaman remajanya. Tahu saja dia agama.
tahu saja dia peraturan syariat begitu begini. Bila dia bersuami, dia ikut suami saja. Tinggal semua, faham tak? Tinggal semua apa yang dia tahu, tinggal semua syariat-syariat. Dengan alasan aku mesti taat kepada suami. Kan? Dan berapa ramai suami-suami yang sebelum dia mempunyai isteri, bagus saja dia, soleh saja dia. Bila dia ada isteri, ikut buntut isteri saja. Mau keluar ngaji, isteri bilang, mau mana tu? Mau ngaji? Ngaji di rumah saja. Betul kau cakap? Ha? Betul bah. Kau tanya Pak Haji, pengalaman kami tim orang bah. Kami sudah 50 tahun, 60 tahun sudah. Macam-macam bah keadaan. Yang sampai mau datang masjid, mau datang belajar pun susah. Oh, isteriku mau ajak ke lupa sudah. Mall-mall tu apa? Tesco ah. Kan? Suaminya ada jadual mengaji ini malam. Masjid sekian-sekian. Bilang mau ke mana? Mau ke masjid. Kemarin saja janji dengan aku mau ajak ke Tesco ini malam. Bilang si isteri. Wah, aku ada ngaji. Jangan munafik, Pak. Bercakap bohong itu munafik, bilang istrinya. Si suami pun perlahan saja bostan, Pak, patah balik. Nampak tak? Fitnah isteri. Syekh Abdul Qadir Jailani ini dia mengambil pendekatan Al-Quran secara langsung. Sebab Al-Quran itu kan kebanyakan bicara tentang lelaki gitu kan. Dalam soal-soal hubungan dengan Allah, soal-soal syariat, Al-Quran itu lebih membicarakan tentang lelaki. Dalam arti kata yang lain, lelaki terbeban dengan syariat dan yang lain mengikutnya, kan? Nah, jadi jangan sampai begitu. Dan yang kita bimbang, apabila tidak terbuka hijab di antara kita dengan Allah, berarti hubungan kita tidak bagus dengan Allah. Nah, di sana datang berbagai-bagai permasalahan hidup yang sukar untuk diselesaikan. Jadi kepentingan yang boleh disebutkan tadi itu jelas. Hubungan dengan Allah itu penting, yang kerananya Allah menjagamu dan menjaga apapun di bawah naunganmu. Jelas kan? Itu yang penting. Nah, katanya apa? Sekiranya kamu diberi Allah seorang istri yang cantik molek, jadi tukar saja nanti. Kalau di sini istri, di situ kau tulis saja suami yang handsome, yang hitam belegam. Nah, handsome tak? Ikan itu menawan. Hitam itu apa? Hitam itu ada apa falsafahnya? Man on blacks. Apa dia? Apa dia? Walaupun tidak tahu Pak di Jepang ini. Okey. Namun itu pun tidak dapat menggoncangkan iman kamu. Begitu bilang. Isterimu cantik, hebat, setara manapun dia, tidak dapat menggoncangkan iman kamu. Iman di sini maksudnya hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Iman ai hubungan yang baik dengan Allah. Jadi dalam ilmu psikologi, boleh share saja dengan kamu orang ya. Dalam ilmu psikologi mengajar tentang pengaruh, dan sesungguhnya istri boleh memberi pengaruh yang besar kepada suami, sama ada untuk baik maupun untuk buruk. Jelas kan? Sama game. Sebab dia paling dekat dengan kita kan. Yang paling dekat dengan kita itu, dia boleh memberikan impak, pengaruh yang baik, dan dia boleh memberi pengaruh yang buruk pada kita. Nah, kita andaikan sekarang pengaruh yang buruk.
berarti dia boleh memesongkan kita daripada Allah Subhanahu wa taala. Makanya ayat yang boleh bacakan tadi itu menjurus kepada hal yang kita sedang bincang. Kan? Apakah hartamu? Apakah anak-anakmu? Apakah istri-istrimu? Apakah harta bendamu? Dengan apakah perniagaanmu boleh memisahkan, boleh merosakkan hubunganmu dengan Allah Subhanahu wa taala? Demikian tegurnya Allah Subhanahu wa taala. Di kamu orang tukar saja, apakah suamimu boleh memisahkan hubunganmu dengan Allah? Boleh kan? Jadi kalau istri boleh memisahkan kita dengan Allah, maka suami juga boleh memisahkan kamu dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi bayangkan di sana. Itu yang mau diketengahkan oleh Syekh kita. Jadi seandainya hubungan kita dengan Allah bagus, baik, dalam proses yang boleh bilang tadi sampai terbuka mukasyafah mata akalnya, mata hatinya. Dan di sana dia dapat melihat kebesaran Allah SWT, keagungan Allah SWT. Di sana yang menjadi protection, menjadi sesuatu yang menjaganya. Jelaskan. Namun itu pun istri yang cantik. Jadi cantik itu kiasan kepada cantik, kaya dan sebagainya. Walid ada berkawan yang istrinya kaya. Dia macam driver saja. Walid pergi ke rumahnya, mau bincang apa lupa. Dia sedang bergaduh dengan istrinya. Dengar suara istrinya saja, pum pam. Walid di tepi pagar dengar saja, mau jumpa dengan dia penting ini. Dengar dia kena maki dengan suami, dengan istrinya. Dia Bila istrinya tahu Walid datang sudah, istrinya pun diam. Pergilah jumpa kawan. Bilang begitu. Walid dengar tu istrinya cakap. Pergilah jumpa kawan. Walid pun mau cabutkan, mau macam mana. Ada dokumen yang mau diserah, tunggu saja. Boleh tunggu setengah jam depan rumah. Dia mau tunggu kedua. Tanya dia keluar ambil dia. Dia bagi syarat untuk dia. Dia boleh tahan. Dan dia sekarang tidak tahu lagi. Tapi sewaktu-waktu pernah berjumpa dengan dia, dengar saja. Isteri mau bilang, bawa Tesco dia. Maukah jadi begitu? Men? Okey. Bukan tidak boleh berkhidmat, bukan tidak boleh. Tapi jangan sampai kau menjadi hamba, begitu kan? Kalau lain-lain keadaan itu bilang toleransi, begitu kan? Toleransi. Bawa isteri kita pergi shopping, bawa isteri kita pergi market beli sayur. Itu bilang toleransi. Begitu kan? Toleransi itu adalah sesuatu yang sangat bagus. Tapi jangan isteri itu menguasaimu. Kau tunduk dengannya kerana kekayaannya, kerana kecantikannya. Jadi kau tunduk saja. Ini yang akan memisahkan dengan Allah Subhanahu wa taala. Okey. Dan kamu akan terselamat dari kejahatannya. Kamu akan terselamat dari kejahatannya. Nya siapa? Nya istri. Kenapa terselamat dari kejahatannya? Macam bilang tadi, istri adalah orang yang paling hampir dengan kita. Betul kan? Apabila dia hampir dengan kita, dia tahu segala-galanya tentang kita. Kau punya tai lalat di mana pun dia tahu bangkil. Begitu kan? Sampai-sampai kalau kau hancur semua, dia boleh tahu bahawa ini suamiku, bangkil dia. Apa tanda yang kau tahu? Itu tai lalatnya, aku tahu itu tai lalat suamiku. Kau faham ke itu? Nah, isteri paling dekat dengan kita. Ini berarti kalau dia pada sisinya ada kejahatan, bermakna kejahatan dia paling dekat dengan kita. Faham tak?
Satu sisi lain dalam perbincangan, dalam syarak, bercakap ya kamu orang, ambil saja sebagai maklumat. Kenapa Allah Subhanahu wa taala menyebut ar-rijal qawwamuna 'alan nisa? Dia di sudut ilmu tafsir. Rijal berarti lelaki, qawwamun berarti menguasai, penguasa, kan? 'Alan nisa, ke atas perempuan. Kenapa? Ayat ini kalau diperhatikan secara literal macam tidak adil saja, kan? Tidak adil, bah. Lelaki yang menguasai wanita. Wanita pun mau menguasai juga lelaki, kan? Secara literal. Tapi kalau dikaji secara hikmahnya, secara hikmah ya, kenapa Allah Subhanahu wa taala menjadikan lelaki penguasa, menguasai wanita, penguasa kepada wanita. Dan secara fitrahnya wanita pun susah kalau tidak ada lelaki. Itu kan? Dan sama saja kita pun orang lelaki susah kalau tidak ada wanita. Faham tak ya? Nah, poinnya sekarang kita mau lihat di sana apa? Kenapa? Jawapannya adalah, kalau seorang lelaki itu dia punya hubungan dengan Allah, nanti yang ada di bawahnya akan terhubung dengan Allah Subhanahu wa taala dengan sendirinya. Paham tak? Jelas? Kalau lelaki itu dia bagus, maka yang ada di bawahnya akan terus bagus. InsyaAllah. Allah SWT. Seperti kita bincang. Ini tidak ada kepada perempuan. Tidak. Kenapa? Sebab itu dalam ilmu psikologi modern, psikologi barat modern, mengatakan bahawa kejahatan daripada perempuan lebih besar, lebih banyak daripada kejahatan seorang lelaki. Faham? Itu terpaksa diterima oleh orang perempuan, kan? Faham kau dia bilang? Kejahatan. Dalam perbincangan ilmu psikologi dia bilang nilai-nilai negatif lebih banyak terhadap orang perempuan, dari orang perempuan daripada orang lelaki. Nilai-nilai negatif itu apa? Itu yang kita terjemah tadi dengan makna kejahatan, sebab istilah yang muncul di dalam kitab kita adalah kejahatan. Berarti perkara-perkara jahat. Sebab itu Al-Quran mengajar kita az-zaniyatu waz-zani, penzina perempuan, az-zaniyatu waz-zani, kemudian penzina lelaki. Kenapa Allah tidak sebut penzina lelaki kemudian Allah sebut penzina perempuan? Kenapa? Nah, di sana diletakkan perempuan dulu, sedangkan dalam perkara-perkara yang lain Allah letakkan lelaki. Contoh, as-sariqu, pencuri lelaki, was-sariqatu, pencuri perempuan, dan hal-hal yang lain. Faham tak? Nah, di sana gambarannya adalah kejahatan yang kita bilang tadi, ataupun negatif yang kita sebutkan tadi, di sisi ilmu tasawuf, ilmu psikologi, menggambarkan bahawa di sisi perempuan itu banyak kejahatan yang boleh terlahir. Faham tak? Jelas kan? Faham kan, Faz? Siapa yang tidak faham? Faham tak? Faham tak? Okey. Nah, sebab itu Allah Subhanahu wa taala memberi kuasa kepada lelaki. Kerana lelaki yang baik boleh menundukkan dan boleh mengajak perempuan kepada baik. Sedang perempuan sendiri mau jadi baik, dengan ayat ya, dengar baik-baik ya. Perempuan sendiri dia mau jadi baik, dia tidak boleh lakukan melainkan ada pada sisinya seorang lelaki yang baik. Faham tak? Boleh faham kau cerita? Ada pertanyaan begitu. Hari ini kamu orang yang perlu bertanya banyak. Lelaki kamu orang diam. Ada Datuk, kenapa kau tidak mau tanya? Silakan. Macam mana? Yang dimaksudkan dengan lelaki yang baik di sisi seorang perempuan merujuk kepada siapa? Merujuk kepada siapa? Siapa? Lelaki lah. Jenisnya. Jenisnya maksudnya begitu. Saudaranya ke, ibu bapanya ke. No. Lelaki yang baik di sisinya itu merujuk kepada seorang lelaki yang nantinya menjadi suami
yang mempunyai hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang pertama. Dan yang lain barulah saudara mara ke apakah yang baik tadi. Jelas? Boleh nampak? Pertama, ada 2-3 jenis lelaki di situ kan? Satu, suaminya, yang menjadi suaminya. Dan dia mempunyai hubungan yang baik dengan Allah SWT. Yang kedua, saudara maranya. Saudara mara pun ada perbincangan kan? Ada sifat-sifatnya yang mempunyai hubungan yang baik dengan Allah SWT. Dan kita kasih bukti ya. Kita kasih bukti sekarang ya. Mau dengarkan bukti? Nah, satu keluarga, ayahnya sudah meninggal, tinggal mamaknya saja. Mamaknya perempuan artinya kan. Nah, apabila mamaknya perempuan, jadi timbul permasalahan dalam keluarga, maka tidak boleh dirujuk kepada mamaknya. Siapa yang dirujuk? Abang lelaki, betul kan? Kalau ada yang tua, yang paling tua itu dirujuk. Betul kan? Nah, sekarang jangan lihat tua muda. Dalam abang-abangnya itu 3 orang penyamun, 1 orang saja labai. Nantinya dirujuk kepada siapa? Nah, dirujuk kepada labai. Nampak tak? Nampak tak itu? Nah, itu bukti. Jelas sudah? Jadi maksudnya apa tadi? Maksudnya kita ambil secara umum ya. Lelaki yang perlukan, setiap orang perempuan perlukan kepada seorang lelaki yang baik. Jelas kan itu? Sama ada namanya suami, sama ada namanya saudara, dia perlukan itu. Jelas? Okey. Jadi macam mana pula dengan perempuan yang tidak mau bersuami? Kau bagi tidak mau bersuami. Dia tidak menjadi kesalahan bahwa dia tidak mau bersuami. Dia sudah pernah bersuami dan dia tidak mau bersuami, itu tidak menjadi kesalahan. Jadi dia tahu sekurang-kurangnya pengalaman yang dia lalui, dia sudah tahu. Itu pun dari segi apa ya? Dari segi fitrah, dia memerlukan seorang lelaki untuk dirujuk. Semestinya begitu. Paham tak? Betul tak? Hah? Dia perlukan. Sekarang Masjid Ayah lah, kita contoh Masjid Ayah lah, walaupun tidak ada kena-mengena dengan hidup dan telah mati. Ha? Contoh saja, okey? Tanya daripada hati kecil Masjid Ayah, dalam soal nak merujuk kehidupan ini, dia perlu atau tidak kepada seorang lelaki? Bukan. Ustaz contohkan saja. Ha? Wallahu a'lam. Jawapannya seperti Ulid bilang tadi. Faham tak? Kalau tidak masakan timbul janda-janda itu mengurat saja suami orang. Okey, cantik, soalan sangat cantik. Nah, di sana Rabi'ah Adawiyah ternyata dia menolak seorang lelaki. Makam Rabi'ah Adawiyah tidak sama dengan makam kita. Okay. Makamnya sudah berada di dalam lautan, apa dibilang dalam istilah-istilah para ulama, lautan apa? Dia sedang berada di dalam lautan Rabbaniyah, bilangnya begitu. Kita sekarang sedang bergelut dalam lautan ubudiyah, belum selesai. Mau melangkah ke dalam lautan uluhiyah, tergantung-gantung saja. Nah, dia sedang berada di dalam lautan Rabbaniyah, yang nilainya selain daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti semut yang berjalan di malam gelap. Itu sastranya. Siapa yang bicara begitu? Jalaluddin Rumi. Al-Imam Jalaluddin Ar-Rumi dalam syairnya mengungkapkan rohaniah Rabi'atul Adawiyah gitu. Seorang yang hampir saja ke singgasana Rabbaniyah. Di atasnya terang benderang dan di bawahnya gelap gelita. Itu syairnya.
Boleh tidak tahu membaca syair macam mana? Mau tahu ke baca syair macam mana? Kau baca syair pandai ke dia? Ha? Mana ya? Macam mana cara baca syair? Boleh tidak tahu? Ada gurindamnya. Mana bahasa? Tidak tahu. Okey, jelas soalan tu. Jadi tidak salah kalau kamu orang pun nanti macam Rabi'ah Adawiyah. Bukan nama Rabi'ah Adawiyah ya. Macam Rabi'ah Adawiyah. Maka kau tidak memandang lagi. Dalam arti kata lain kau sudah berada di lautan Rabbani. Tidak ada yang perlu mendukungmu untuk menyempurnakan ubudiyah. Tidak ada yang perlu mendukungmu untuk menyempurnakan uluhiyah. Kenapa kau sudah berada di lautan Rabbaniyah? Berarti itu tidak perlu lagi buat terlepas dia. Kan? Ini mau datang Ramadan pun susah hati sudah aku geser. Macam mana mau puasa? Macam mana tu kan? Okey, jelas. Terus. Jadi dia bilang di sana, dan kamu akan terselamat dari kejahatannya. Kenapa? Itu bilang tadi. Kerana di antara lelaki dengan seorang perempuan, kejahatan lebih terbuka luas dari seorang perempuan daripada seorang lelaki. Kenapa? Itu kerana kelemahan. Sampai-sampai Rasulullah SAW mengingatkan orang lelaki, jangan berpandang perempuan yang bukan mahrammu. Kenapa? Kerana dia menjadi anak panah syaitan. Satu hadis. Hadis yang lain bilang, padanya ada racun-racun iblis yang boleh memusnahkanmu. Itu. Jadi sebab itu jangan pandang. Jangan faham jom. Jangan kau melihat punggungnya. Biar dia. Kalau nampak dia kau berhenti dulu, kasih dia limpas dulu. Ini contoh saya janjung, tidak ada kena-mengena yang hidup maupun yang telah mati. Begitu kan? Karena racunnya besar, racunnya. Yang lain bilang apa? Kenapa racun? Orang bertanya kepada Syekh. Kalau tidak silap balik yang ditanya itu adalah apa? Subhanallah. Ibnu Athaillah Iskandar. Imam Ibnu Athaillah Iskandar. Ditanya orang kepadanya, "Wahai Syekh, kenapa perempuan ini lebih kejahatannya daripada seorang lelaki? Kenapa dilarang Rasulullah SAW melarang kita memandang perempuan-perempuan? Kenapa?" Maka bilang Syekh, kau pandang perempuan susuk manapun dia cantik, walaupun tua. Ada pada dalam kalam hikmat. Siapa yang belajar kitab hikam berjumpa dengan ayat itu. Kau pandang susuk manapun yang namanya perempuan, dia cantik. Betul kan? Kecuali tua mau mati sudah. Mana boleh macam tu cakap tu? Okay? Jadi kita pandang sisi mana? Sisi itu, sisi ini. Pandang kakinya pun tahu sudah. Maka perlu dia tutup kakinya dengan stocking, melabuhkan pakaiannya, gitu kan? Apalagi kau pandang pinggangnya. No. Semua ini fitnah, kan? Jadi jangan pandang, bangkil. Jangan pandang, terpandang, terus sekali tidak apa. Dan kamu akan terselamat dari kejahatannya. Berarti terpelihara kita. Nah, di sana bilang Allah menjaga. Allah menjaga. Jadi kalau lelaki, Allah menjaga kita daripada kejahatan isteri. Kalau suami, kalau suami, kan? Kalau isteri, Allah menjaga kejahatan daripada kejahatan suami. Begitu maksudnya, kan? Dan diselamatkan dari memikul bebanan, dan diselamatkan dari memikul bebannya. Allah akan menyelamatkan. Ini kita bercakap tentang lelaki, ya. Allah akan bercakap tentang suami. Allah akan memberi keselamatan terhadap suami itu dari memikul bebannya. Apa bebannya? Beban dosanya.
Nah, kau bayangkan, kau ada isteri, kau suruh isteri kau menutup aurat, dia tidak mau menutup aurat. Sejauh mana kau menanggung beban dosa? Gitu kan? Nah, itu antara hikmahnya seorang lelaki menguasai seorang perempuan menurut Allah kerana bebannya itu. Jadi kita bukan menanggung makan saja, bang. Makan, minum, pakainya saja, tempat tinggalnya saja. Kita terpaksa menanggung beban dosanya. Sekiranya dia melakukan dosa, kita yang menanggung. Gitu kan? Jadi kau bayangkan, bang, suami-suami yang istrinya nampak punggung saja. Macam mana itu? Enggak, ha? Wah, datang pasar malam tergolek saja dia. Macam mana itu? Semua mata melihat, bang. Kan? Nah, dia menanggung semua bebannya itu. Suami menanggung semua beban itu. Maka sebab itu bilang di sini, itu salah satu bentuk kejahatan, kan? Salah satu bentuk kejahatan seorang perempuan adalah menonjolkan bentuk dirinya, bentuk tubuhnya. Itu dibincangkan di dalam kitab-kitab lain yang khusus berkaitan dengan seorang wanita. Kita pun ada ruang nanti kita bincang fiqh wanita. Mau ikutkah kamu orang mengaji belajar fiqh wanita? Kalau kamu orang tidak malu boleh. Sebab fiqh wanita itu sebut saja semua nama-nama istilah-istilah. Mesti, pak. Bila kita mengajar fiqh wanita, kan? Nah, walaupun mau cakap saja dia orang punya hal. Kamu orang tidak perlu ikut, pak. Nah, di sana kita belajar tentang aurat. Kenapa perlu menutup kaki? Kenapa perlu menutup tangan? Kenapa perlu begitu? Kenapa perlu begini? Semua itu kita akan belajar. Faham tak? Jadi kita beramal dengan pengetahuan. Bukan kita saja-saja beramal, tidak tahu apa sebab. Gitu kan? Dan diselamatkan dari memikul beban. Jadi kita sebagai seorang suami terselamat dari beban-beban dosa yang dia lakukan. Jadi ingat itu. Di orang depan Allah Subhanahu wa taala nanti akan tunjuk kita saja. Kenapa kau tidak menutup aurat? Dosanya begini. Abang suamiku tidak pernah kasih tahu aku bahwa ini dosa. Kita lagi yang sangkut bangkit. Betul kan? Nah. Okey. Atau saudara marahnya. Begitu juga kita terlepas dari beban saudara marahnya. Apa maksud terlepas beban saudara marahnya? Sama saja, kan? Kalau kita terbeban dengan dia, kita juga terbeban dengan orang-orang di bawah dia. Faham tak? Semestinya begitu. Jelas? Walid pernah berdepan dengan satu hal. Bergaduh, satu keluarga itu bergaduh dengan istrinya. Keluarga istrinya. Jadi istrinya itu ada abang, ada kakak, ada adik, ada 3, 4, 5 orang lagi, kan. Nah, bergaduh dengan istrinya ini. Ketika itu si suami berada di tengah-tengah. Kesalahan adalah kesalahan istrinya. Faham tak? Nah, sekarang dia mau pro kepada siapa? Kesalahan adalah kesalahan istrinya. Nah, boleh contohkan abang akil kita. Mira Idora ada 6 lagi adik-beradik. Tapi Mira Idora sudah mewujudkan satu permasalahan. Dalam arti kata yang mudah, Mira Idora punya salah. Nah, sekarang abang akil sebagai suami kepada Mira Idora, dia mau pro siapa? Mau pro Mira Idora kah? Mau pro adik-beradiknya? Faham tak? Nah, dilema abang akil di sana. Faham? Nah, di sana beban dosa juga, Pak. Jelas tak? Beban dosa juga. Itu contoh yang paling kecil, paling sikit. Jadi tidak berdosa kan? Si isteri ini tidak mau cakap dengan adik-beradiknya. Aku cakap pun tidak mau dengar orang. Putus hubungan dengan dia orang. Nah, bakil kau berada sebagai suami. Apa yang kau perlu buat? Ya, aku perlu kau, Pak. Aku sokong kau, Pak. Nah, kau masuk neraka sama. Gitu kan? Kau tidak mau pro pun, Mira Idora bilang mau lari dari kau. Dia bilang apa? Kau kalau tidak perlu aku, tidak sokong aku lari tinggal kau, Pak. Tinggal kau sorang-sorang, kontang-kontang kanting di sepitang ini, bilang dia. Jadi kau pun takut dia lari, ya. Aku sokong
itu bentuk. Dan termasuk juga beban itu, kau menyuruh istrimu menutup aurat. Adik-beradiknya yang lain kau tidak ajar sekali kan? Nah, mereka ada suami mereka, okey. Tapi kalau mereka tidak mempunyai suami, kau seorang, Mira Idora ada 5 beradik, 4 beradik, semuanya perempuan. Kau seorang saja menantu dan kau lelaki seorang-seorang saja dalam keluarga itu. Nah, kau terbeban bah dengan memimpin yang lain. Mereka ipar saja, meskipun iparmu. Faham tak? Itu beban kita orang lelaki. Sampai di sini rasa tidak mau jadi lelaki sudah kan? Jumpa kita tukar jadi perempuan. Iya. Ada pertanyaan enggak? Nah, sekarang pertanyaan kamu orang, adakah? Itu yang Walid maksudkan, kalau ada abang lelaki yang lain, kita kifayah saja. Tapi kalau tak ada, katakanlah ham nikah dengan Minah ni dia ada keluarga, ada adik perempuan 4 orang katakan. Dia yang pertama ada adik perempuan 4 orang. Siapa pun tak ada lelaki dalam keluarga tu. Ayah pun tak ada, tinggal mak je misalnya kita kata. Atau mak pun tak ada. Siapa pun tak ada. Yang ada hang sebagai abang ipar, lelaki, hak lain semua perempuan. Nah, semua itu tertanggung ke atas hang. Faham tak? Masuk anak angkat. Ha? Anak angkat. Apa? Adik angkat. Adik angkat. Adik angkat yang diangkat sebagai anak dari seorang bapa. Adik angkat diangkat oleh sebagai seorang anak oleh seorang bapa. Berarti ada kaitan susuan ke? Tidak, dia macam contohnya dia Diangkat begitu saja. Tapi dia ambil untuk menjadikan seorang bapa. Nah, persoalannya sekarang ada lelaki kan di dalam keluarga itu? Tiada. Nah, dia perempuan kan? Dia perempuan kan? Nah, kau yang bertanggung jawab kepada dia. Sekejap, ini soalan orang lelaki bang. Ada lagi tak? Siapa? Habis sudah? Apa? Kuat sikit. Suara anak-anak ni kuat lagi. Kalau macam kita tegur untuk tutup aurat itu macam perlu hari-hari tak macam Perlu hari-hari kau menegur. ataupun sekali ya. Tegur itu terus menegur bang. 1 hari kah, 2 hari kah, 3 hari tidak timbul. Sebab itu dalam konteks ilmiah, konteks ilmu, kau perlu mengajarnya. Faham tak? Bukan menegur saja, mengajarnya. Itu yang kita bilang, setiap kita menggantikan urusan Nabi, niyabatan anin nubuwah. Setiap kita menggantikan urusan Nabi. Apa yang terbesar pada sisi Nabi? Mengajar manusia. Itu tanggung jawab kita, tanggung jawab orang lelaki. Jelaskah? Sebab itu dalam banyak keadaan, lelaki, suami kena mengajar isteri Al-Quran, bukan orang lain. Seorang bapa wajib mengajar anak iman, Islam, ihsan, bukan orang lain. Sehingga sampai kepada keadaan orang, ibu bapa itu tidak mampu, baru dihantar kepada orang lain. Faham tak? Hari ini mana ada ibu bapa mengajar anak iman, Islam, ihsan. Dia pun tidak tahu apa. Kenapa? Kerana ibu bapaknya tidak mengajar. Ya kan? Ibu bapaknya pun tidak tahu juga apa. Kenapa? Kerana ibu bapaknya tidak mengajarnya. Dan terus kejahilan. Faham tak? Jelaskan sudah? Apa Jul? Mau tanya apa Jul? Nanti kamu jumpa dalam fiqah hal-hal ini. Kan? Hal-hal responsibility, tanggung jawab apa-apa dalam ilmu fiqh. Cuma boleh sebut secara rambang gitu. Apa? Sebenarnya Walid, apakah kalau sudah istri itu berkahwin dengan suami, apakah semua dosa istri itu ditanggung oleh suami? Sebelum dia berkahwin, ya, dia tanggung sendiri, mak bapaknya yang tanggung. Tapi selepas kau mengambil dia menjadi istri, selepas itu bila, Jul? Selepas aku terima nikahnya Mia Jalifa binti apa-apa, kan? Dengan mas kawinnya RM25
tunai, kop, ketika itu beban kau mula tanggung. Faham tak? Kau bukan mengambil dirinya, bahkan kau mengambil apa saja yang tersabit dengannya. Sebab itu cadangan jangan menikah bagi kita Jul kan. Walaupun terlajak tu dah. Biasanya kalau terlajak itu akan boleh terlajak lagi, betul kan? Faham Jul? No. Allah, ya Allah, beban kami besar. Sebab itu kalau tidak dengan rahmat Allah, dengan bantuan Allah, tersasar saja kami. Rusak saja kami. Di sana keperluan kita apa? Hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Yang Allah nantinya membantu kita menyelamatkan keadaan-keadaan. Gitu kan? Nah, kenapa? Kerana rahmat Allah, kerana Allah kasih kepada orang-orang yang punya hubungan dengannya. Rahmat itulah nantinya yang akan merubah semua keadaan. Walid pernah berjumpa dengan seorang yang tidak sosialnya cukup dahsyat, tapi bila dia bersuami, suaminya itu bagus, dengan izin Allah SWT dia berubah total. Berubah total 360 degree. 360 darjah. Pernah boleh jumpa dia. Jadi di sana hikmahnya adalah hubungan yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala itu akan memberi rahmat kepada siapa yang bernaung di bawah kita. Faham tak? Ya, mari. Ya, di bawah. Kalau kita lelaki yang kita seorang lelaki, maka yang perempuan tu mesti di bawah kita, tanggungjawab kita. Kita punya responsibility. Itu makamai lelaki kan. Jadi orang kata apa? Yang sulung tu yang paling dia dipertanggungjawabkan. Abang Haji duduk di sini, dua lagi duduk di belakang. Ini maksudnya tanggung responsibility. Ini maksudnya keperluan dia sebenarnya kalau dibincang secara fiqah bukan perlu makan minum. Makan minum itu mereka boleh cari sendiri, kita katakan begitu kan. Tanggungjawab yang sebenarnya, responsibility yang sebenarnya adalah responsibility ilmu. Mereka salah, kita kena perbetul. Mereka menyalahi syariat, kita kena beritahu ini salah dari segi syariat misalnya. Hal-hal macam ni. Itu darurah lah. Itu darurah lah. Kan? Jadi kita sebagai seorang lelaki yang responsible tadi, kita perlu bagi peringatan saja. Maksudnya begitu. Clear kan? Yang besar itu bukan, kecuali dia tak ada benda nak makan, yes, kita bertanggungjawab dalam soal itu. Tapi kalau dia ada semua benda-benda itu, tak ada hal apa. Maka tanggungjawab kita sebagai lelaki dalam konteks kita sebutkan tadi adalah memberikan ilmu. Ini macam itu. Jadi faktor tu jugalah yang saya duk keyau semua anak-anak puan-puan kena main mengaji. Tempat dah ada buka semua siap dah. Kena main mengaji. Maksudnya macam tu lah. Kita tak pedulilah daripada mengaji di sana, mengaji di sini, mengaji di sini. Yalah, tang kita sebagai suami itu kita kena mengaji kalau isteri. Anak-anak kena mengaji. Lepas tanggungjawab kita sebagai seorang bapa, lepas tanggungjawab kita sebagai seorang suami di depan Allah Subhanahu wa taala. Itu. Ilmu tu yang sebenar. Clear nak? Okey. Kamu orang ada soalan ke di sini? Ya, sila. Ya, Haikal, Jul, Rantau, semua yang ada laki-laki di sini bertanggungjawab atas kamu orang, bang. Menjaganya. Ya. Faham tak maksud tu, Ali?
semua lelaki mukmin bertanggungjawab terhadap perempuan mukminah. Jelas sudah. Nah, Al-Quran mengajar begitu, Pak. Semua lelaki mukmin bertanggungjawab terhadap perempuan-perempuan mukminah. Jelas? Faham ke tu? Jadi persoalan sila tadi, kalau walid tiada, ekal ke bertanggungjawab seorang bukan ekal, Pak. Ekal lagi semua yang ada. Mereka menjaga, perlu menjaga. Ini kita bercakap dalam konteks komuniti kita. Dalam konteks yang lebih terbuka, semua lelaki mukmin perlu menjaga perempuan-perempuan mukminah. Jelas kan? Bukan mukmin tidak termasuk hal kita. Jadi kau mau jaga amoy Cina itu kah? Biar dia apa? Itu dia. Dalam dunia dia mau pakai seluar pendek kah? Dia mau pakai apa kah? Itu hak dia. Jadi kau masukkan Islam dulu. Apabila kau masuk Islamkan dia, kau Islamkan dia, jadi kau perlu mengajarnya ini Islam, begini. Kenapa kau perlu tutup aurat, tidak boleh pakai seluar pendek? Sebab orang tengok pahamu nanti orang geram, orang melakukan kejahatan ke atasmu. Misalnya kau perlu mengajar dia, gitu kan? Nah, terikat sudah kau sebagai seorang lelaki di sana. Jadi untuk memudahkan ikatan itu, kau menikah saja dengan dia sebagai nombor 2. Gitu kan? Aku takut Mira marah nanti, bah. Itu kelemahan. Boleh tengok kita antara kita ni yang berani ma'arif seorang saja. Ya, Sofia. Meninggal sudah? Apa? Belum nikah lagi meninggal sudah, bukan suami. Tidak. Suara anak-anak kita kuat malam ni. Dia bercakap dalam terowong itu kan. Okey, ulang. Suami itu mau meninggal. Suami meninggal. Okey. Dia meninggal, putus sudah segalanya. Kan hadis sahih ada di sana. Idza mata ibnu Adama inqata'a amaluhu. Bila mati seorang Bani Adam, khususnya bilang lelaki tadi kan, inqata'a amaluhu, terbatal semua, terputus semua sudah. Illa bisalah, melainkan 3 perkara saja yang mungkin dia dapat daripada sana. Kan? Shadaqatun jariyatun, wa waladun salihun yad'u lah, kemudian wal ilmun yantafa'u bihi. 3 itu saja, Pak. Yang lain putus semua sudah. Jadi maksud putus di situ termasuklah responsibility, termasuklah tanggungjawab. Itu sudah. Jelas kan? Nah, sekarang walid bertanggungjawab menjaga kamu orang, Pak. Makan, minum, pakai, perangai, sikap semua perlu jaga, Pak. Betul. Nah, walid mati habis sudah, tidak bertanggungjawab lagi. Jadi siapa yang akan menggantikannya? Ekal kah? Ini yang ada ni semua kah? Mereka perlu bertanggungjawab. Sama ada secara komuniti maupun secara terbuka. Bilang sudah tadi. Ini tidak berlaku di kita jarang berlaku. Tapi kalau kau berada di Amerika, kau dapat melihat bagaimana lelaki mukmin menjaga perempuan-perempuan mukminah. Kalau kau lihat di Jerman, macam mana seorang lelaki mukmin menjaga perempuan-perempuan mukminah. Ya kan? Di kita sekarang macam pasar kaling saja. Clear kah boleh cakap? Okey, kejap. Itu dari segi nasab. Kita dipersoalkan dari segi nasab. Nasab ni maksudnya apa yang menjadi keturunan kita. Itu kita akan dipersoalkan. Tapi dipersoalkan bukan soal perbuatannya, tapi soal apakah kau mengajar anakmu ini haram, ini tidak, ini boleh. Mana terkait ilmu juga di situ. Kan? Kalau kita memang mengajar anak kita itu ilmu yang ini haram, yang ini tidak boleh, tapi mereka tetap melakukannya, itu bukan di bawah kita lagi, terputuslah kita. Faham tak? Kecuali kita tidak mengajarkannya. Di situ beban.
Sebagian ulama, khususnya ulama-ulama Abu Hanifah, ulama-ulama aliran Abu Hanifah, dia tidak membenarkan hal itu. Jadi ulama-ulama Syafi'i ini agak ringan, agak longgar di situ, kan? Mengharuskan benda itu. Sebab itu dalam mazhab Abu Hanifah, seorang anak wajib talqin syahadah daripada seorang bapa. Itu dalam mazhab Abu Hanifah. Jadi nak menunjukkan kepada kita tentang responsibility ilmu itu tinggi. Seorang anak wajib, termasuk dalam perkara wajib, ditalqinkan syahadah oleh seorang bapa. Ini berarti bapa dia ditalqinkan syahadah oleh bapa dia ditalqinkan syahadah oleh bapa dia ditalqinkan syahadah sampai kepada Nabi SAW. Hal itu menjadi wajib di dalam mazhab Abu Hanifah. Dalam mazhab kita itu di situ ada rukhsah, ada kelonggaran dia. Jadi tak wajib pun seorang bapa memadai anak itu dia mengucap 2 kalimah syahadah rambang begitu saja. Tapi persoalannya, apakah salah kalau kita nak ambil pendekatan itu untuk anak-anak kita? Tak salah kan? Nah, Ekal mengucap 2 kalimah syahadah sekarang. Kita tarik dia, kita talqinkan dia. Asyhadu an la ilaha illallah. Dia pun asyhadu an la ilaha wa asyhadu sampai habis. Kemudian kita terangkan kepada maknanya. Berarti dia syahadah di depan kita. Kita syahadah di depan ayah kita. Ayah kita syahadah di depan ayah dia. Sambung-sambung sampai kepada Nabi SAW. Boleh jelas itu. Hal itu menunjukkan responsibility itu. Dari mazhab kita dia kurang sikit dalam hal itu. Tapi tetap diamalkan sebenarnya. Kalau kita tengok mazhab kita pun sebelah Yaman, sebelah Mesir, mereka mengamalkan kaedah talqin syahadah. Walaupun pada dasarnya talqin syahadah, tapi sebenarnya itulah ilmu. Ada kan? Boleh Majid? Kita pun nanti ambil kesempatan. Kalau kamu orang ada anak-anak, talqinkan syahadah kepada anak-anak. Gitu kan? Nah, dengan syarat kau pun talqin syahadah juga. Dari siapa kau talqin syahadah? Ayahmu? Dari siapa? Tiada kan? Nah, berarti kau tidak pernah talqin syahadah. Gitu. Jelas kan? Nanti boleh talqinkan syahadah kamu orang. Supaya syahadah itu bersilsilah sampai kepada Nabi SAW. Bukan solat saja perlu silsilah, bukan puasa saja perlu silsilah, syahadah juga perlu silsilah. Itu menurut Imam Abu Hanifah dan aliran. Jelas kan? Clear lagi? Clear lah? Okey, apa pertanyaan kau tadi? Bilang sudah. Apa? Makanya apa sila? Tiada sudah. Dengan buang masa begitu. Okey. Isteri itu adalah kurniaan Allah kepada kamu. Nah, ini bagi seorang lelaki ya, maupun seorang perempuan. Isteri itu adalah kurniaan Allah bagi kamu, wahai lelaki, dan suami itu adalah kurniaan Allah bagi kamu, wahai seorang perempuan. Dan ini yang penting. Dan Allah akan pelihara isteri kamu, wahai para lelaki, dan Allah akan pelihara suami kamu, wahai para perempuan, dari kerosakan akhlak adab. Semua ini kenapa? Kerana kau punya hubungan yang baik dengan Allah. Allah pelihara isterimu dari keburukan adab. Kalau kau punya hubungan yang baik dengan Allah, maka Allah akan pelihara suamimu dari keburukan adab. Jelaskan? Siapa yang tidak jelas ayat ini? Kalau kau punya hubungan yang baik dengan Allah, Allah pelihara suamimu dari keburukan akhlak dan adab. Jika kau punya hubungan yang baik dengan Allah, Allah akan pelihara istrimu daripada keburukan akhlak dan adab. Faham sudah ini? Itu ujian pada dia. Ada perkara yang tak kenal sebenarnya. Kalau kita bercakap dalam konteks psikologi pun, bila diusulkan, ada perkara yang tidak kenal. Kebanyakannya adalah tidak memberikan isterinya ilmu. Kebanyakan. Boleh jelas itu? Okey. Ya. Kita sudah bagi ilmu masih juga jahat isteri. Masih dia jahat juga. Kau bagi ilmu sudah.
Tapi dia jahat juga. Kau kena ada satu kaedah apa? Dalam ilmu psikologi pun ada kaedahnya. Kaedah mengajar. Kau bukan bagi tidak boleh, haram ini. Kau jangan buat begitu. Masuk neraka kau. Itu bukan kau bagi ilmu. Itu kau mengancamnya. Faham tak? Jadi kaedah mengajar isteri ini dia ada tadrib wa ta'dib. Dia ada apa? Apa istilahnya? Tadrib wa ta'dib ada lagi dua istilah. Lupa sudah. Boleh pernah cerita kamu orang kan? Ada dua lagi istilah. Satu tadrib wa ta'dib, lagi satu targhib wa tarhib. Ada istilah yang kamu orang perlu ingat. Nanti kita jumpa, kita uraikan. Dalam mengajar anak kah, isteri kah, ada dua bahagian. Satu, dua. Tadrib. Yang kedua ta'dib. Itu mana masukin tak? Yang itu dia jawab. Kan? Dan lagi satu, bahagian yang ketiga ini, bahagian yang kedua ini tarhib. Dan yang keempat tarhib. Nah, ini kita perlu belajar. Mau jadi guru ini penting. Ini sangat penting. Ini termasuk dalam pedagogi. Kan? Sangat penting. Tadrib wa ta'dib. Tadrib berarti kita menuntunnya. Ta'dib mengajarkan dia adab. Kan? Kita menuntun, membimbingnya, menuntunnya dan mengajarkan dia adab. Targhib, kita memberi berita gembira kepadanya. Targhib artinya menarik pada dasarnya, yaitu kita memberinya berita gembira, dan tarhib kita memberinya berita yang menakutkan. Ini konsep Al-Quran, kan? Ini basyiran, ini nadhira. Okay. Yang ini tadrib, kita membimbing. Okay. Ta'dib, ta'dib berarti mengajarkan adab, gitu kan? Mengajar adab, membimbing, mengadabkan. Ini adalah konsep Al-Quran ya. Sekarang Barat pinjam kita. Barat bilang di sini, dia bilang apa? Punishment. Konsep mengajar dalam smart learning. Albert Bandura 1948. Dalam teori smart learning, ini yang diantara yang dibincangkan. Tapi dalam versi-versi psikologi modern, ini dia bilang punishment di sini. Di sini bilang apa? Enhancement. Apa? Dorongan dan reinforcement. Aku lupa sudah bawang putih. Reinforcement dan punishment. Nah, tulis dulu ya. Bukan mau bincang ini malam ini, bukan. Nanti. Jadi persoalan bakir tadi, itu bentuknya. Kau perlu ikut jalur ini, kau perlu ikut cara ini. Kalau cara ini kau sudah selesai tapi dia masih tidak mau ikut juga, berarti itu hakmu. Kau mau tinggal dia kah? Sebab pada seorang lelaki pengajaran terakhir adalah talak. Paham tak? Talak adalah mengajar. Dalam Islam, dalam agama kita, dalam adab kita, talak adalah mengajar, bukan kebencian. Faham tak? Sampai talak pun dia tidak heran lah. Kau mau talak aku, talak. Itu kita nampak dia jalan dengan Bangladesh pula. Jadi itu tidak ada faedah orang seperti itu kan. Okey. Dan Allah akan pelihara isteri kamu itu dari kerosakan akhlaknya.
Allah pelihara, Allah jaga. Coba perempuan kalau rosak akhlaknya, dia akan rosak terus kalau tidak dijaga. Gitu kan? Perempuan lebih dekat kepada kerosakan, kejahatan dan lebih luas. Apa lagi? Dan Allah akan pelihara isteri kamu, suami kamu itu dari kerosakan akhlak, tidak amanah. Tahukah tidak amanah? Hari ini ramai isteri-isteri tidak amanah. Amanah itu berarti menjaga hak. Ramai isteri-isteri tidak tahu menjaga hak suaminya. Ramai juga suami-suami tidak tahu menjaga hak istrinya. Kan? Sampai dalam kelambu pun mau cerita orang. Tahu tak? Kadang-kadang perempuan-perempuan ini dia mesyuarat tingkap. Bercerita saja suami masih mengatakan, suami aku ini. Kenapa? Dengar saja cakapku. Aku bilang jangan saja dia. Aku bilang duduk saja dia. Wah, kau hebat, Pak. Kau mesti hebat, Pak. Suamiku ke garang saja, Pak. Marah-marah saja. Mesyuarat tingkap. Paham tak? Nah, di sana tergadai sudah, rusak sudah hak seorang suami. Ada hadis Nabi sahih berkenaan dengan hal ini. Istri yang tidak menjaga hak suaminya, khususnya dalam hal-hal harga diri suami, dia tidak akan bau surga. Sekalipun suami memaafkan. Ada hadis sahih tentang itu. Jadi sebab itu jaga-jaga bersuami mengurangi dia. Kau jangan cerita apapun buruk, apapun kelemahan. Ada hadis sahih tentang itu. Sahabat bertanya, wahai Rasulullah, sekalipun dia minta ampun, Allah bilang, sekalipun dia minta ampun, selama mana di dalam hatimu, di dalam hati suamimu berbekas maksudnya terasa sakit hatinya suamimu. Paham tak? Dijaga jangan hal itu berlaku. Okey. Jadi apa lagi? Berbuat kejahatan katanya. Allah akan pelihara suami, isteri daripada apa? Berbuat kejahatan dan menyeleweng dari jalan yang lurus. Ini berarti benar saja perjalanan si suami bagi isteri, benar saja perjalanan si isteri bagi suami. Kan? Tidak ada kerosakan yang akan terjadi di sana. Paham tak? Nah, tidak ada isteri di sana kalau kita hubungan kita bagus dengan Allah, isteri kita tidak akan rosak akhlaknya, tidak amanah, berbuat kejahatan atau menyeleweng dari jalan yang lurus. Begitu juga suami-suami, kan? Tapi kalau jika kita tidak bagus hubungan dengan Allah, punya istri menyeleweng saja istri kita, punya suami menyeleweng saja suami kita. Nah, itu yang akan terjadi. Paham tak? Poin pentingnya adalah hubungan yang bagus, yang baik dengan Allah Subhanahu wa taala. Perlu dibela. Di sana bak keselamatan. Ya. Kalau yang tadi itu, yang istri yang tidak menjaga hak suami itu tidak membawa surga, walaupun dia tak bertaubat. Ya, ada hadis yang bilang begitu. Walaupun sahabat bilang, wahai para istri, janganlah kau begini, kan? Nanti kau tidak dapat mencium, istri yang begitu tidak akan dapat mencium bau syurga. Bukan masuk syurga, bau syurga pun dia tidak akan dapat. Bilang Nabi SAW. Sahabat bertanya apa? Terkejut sahabat. Kalau begitu wahai Rasulullah, bagaimana kalau dia bertaubat? Maka bilang Rasulullah SAW, meskipun dia bertaubat, selama mana ada di dalam hati suaminya terkesan dengan kejahatannya, maka selama itu buat dia tidak mendapat keampunan Allah Subhanahu wa taala. Kau fahamkan maksud hadis? Kalau istrinya telah disihir, macam mana? Setelah disihir itu itu darurah. Itu termasuk di dalam darurah. Kan dia sendiri disihir, berarti dia pun tidak sadar, bukan berada di dalam kesadarannya yang sempurna. Nah, itu termasuk dalam darurah. Kan? Jadi kau kalau darurah pun kau jaga, jangan kau ubatkan dia dulu. Makanya sebelum kau pulang kau perlu jadi bomo dulu. Kau
perlu belajar itu kan. Okey. Dia ai isteri. Ini lebih kepada isu seorang suami ya. Dia ai isteri tertakluk kepada kamu. Tertakluk berarti terikat. Tertakluk berarti terikat. Tertakluk juga dimaknakan dengan bernaung. Dia tertakluk kepada kamu. Dia ai isteri tertakluk, terikat, ai bernaung kepada kamu. Jadi maksudnya di sana, dia isteri itu bagaimana kita. Kalau kita bagus, dia akan jadi bagus. Begitu maksudnya. Kalau kita buruk, dia akan jadi buruk. Begitu maksudnya. Jelas tak? Dia dan saudara maranya akan membebaskan kamu dari beban nafkahnya. Dia, si isteri tadi, dan saudara maranya kita kaitkan tadi, akan membebaskan kamu dari beban nafkahnya. Akan membebaskan kamu, membebaskan artinya tidak memayahkan. Membebaskan artinya tidak memayahkan kamu dari beban nafkahnya. Beban nafkahnya, nafkah itu daripada perkataan nafaqa infaqun. Dalam konteks yang kita sedang bincang adalah keperluan-keperluan yang hal-hal yang bukan keperluan. Jadi maksudnya di sana adalah dia, ai isteri itu dan saudara maranya akan membebaskan kamu dari beban sesuatu yang bukan keperluan. Nafkahnya di situ artinya sesuatu yang bukan keperluan. Jadi terkait dengan membebaskan juga. Nafkahnya di situ berupa sesuatu, tapi terkait dengan membebaskan berarti yang bukan keperluan itu tidak menyangkut dengan kita. Jadi kau tidak perlu beri kereta besar pada suami isterimu, memadai tereno buruk itu saja. Contoh, kan? Faham tak? Nanti ada saudara mara yang bilang, kenapa kau kasih isteri kau tereno buruk itu saja? Tidak layak dia naik tereno buruk itu. Dia perlu naik BMW, dia perlu naik Mercedes, Tidak ada orang yang akan menyusahkan kau sebegitu daripada keluarganya, daripada saudara mara. Faham tak? Hal ini mungkin tidak berlaku di kita, tapi berlaku pada orang-orang kaya kan. Tapi kalau Arab ini sudah berlaku. Di dalam masyarakat Arab ini sudah berlaku. Kau tidak boleh menikah, melainkan kau mempunyai cukup itu, ini kau serahkan dulu kepada isteri kau. Sampai-sampai di undang-undang di Saudi, pihak keluarga boleh saman si suami kalau tidak ada menyediakan. Sebab itu maksiat bermarajalela. Di Arab itu, di Makkah Madinah itu ya, itu pun ada. Tapi luar daripada Makkah Madinah, maksiat bermarajalela. Perempuan-perempuan Indonesia selalu kena rogol dengan majikan yang bekerja di sana. Allah SWT. Okey. Dan dia dan saudara maranya akan membebaskan kamu dari beban nafkahnya. Apa itu tadi? Nafkahnya. Sesuatu yang bukan keperluan. Jadi orang bilang apa ya? Tidak kisah lebih kurang saja. Begitu. Dan menjauhkan dari kamu sebarang kesusahan kerananya. Bahkan mereka berusaha menjauhkan kita daripada sebarang kesusahan, kepayahan kerananya, kerana isterimu. Begitu juga suamimu nantinya. Sekiranya dia melahirkan anak untuk kamu, nah, isteri tadi dia akan melahirkan anak kan? Sekiranya dia melahirkan anak untuk kamu, maka anak itu akan jadi anak yang soleh, yang baik dan bersih. Soleh dan bersih. Soleh, baik, bersih, aib, bersih daripada kotoran dosa.
bukan anak yang suka berbuat dosa, itu maksud. Dan menyeronokkan mata kamu. Anak itu nantinya menjadi penyejuk mata hati. Menyeronokkan mata kamu berarti penyejuk mata hati. Jadi kita tidak susah hati buat anak kita. Kan alhamdulillah berdamai saja dia, jaga saja akhlaknya, jaga saja adabnya. Kita sebagai orang tua damai saja. Kamu orang jadi ibu bapa nanti damai saja. Kan? Nah begitu. Takut jadi ibu bapa susah hati saja. Jam 3 pagi belum pulang. Kan? Anak dara kita, ada anak dara jam 3 pagi belum pulang. Nah kau tidak susah hati kan sebagai ibu bapa? Kan? Faham tak tidak? Jadi nantinya Allah akan takdirkan kalau istri dia akan lahirkan anak-anak yang soleh, kan? Begitu maksud. Nah kalau suami tidak mau lahir, macam mana dia? Moga-moga zuriatnya, kan? Zuriatnya yang terkeluar daripadamu nantinya menjadi anak-anak yang soleh, kan? InsyaAllah dengan izin Allah Subhanahu. Jelas kan? Semua ini berlaku kenapa ya? Semua ini yang kita bincangkan ini berlaku kenapa? Kerana hubungan yang baik di antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Justru yang paling penting bina hubungan yang baik dengan Allah. Bukan nanti-nanti, dari sekarang. Sebab perjalanan hidup itu bermula dari kau lahir. Sekarang pertengahan sudah. Kan? Orang bilang suku abad sudah kamu orang. Kalau kami ini hampir 1 abad sudah. Hampir kalau kita bilang. Kamu orang suku abad sudah. Perjalanan sudah lalu. Nah sekarang perbetulkan untuk seterusnya. Paham tak? Mudah-mudahan Allah merahmati kita. Kita sambung nanti dengan ayat Al-Quran. Allah dan Rasul. Sama Fatih. 9:40. Ada soalan lain kah? Dia mengaji itu adalah mengaji berarti belajar kan? Belajar berarti menuntut ilmu kan? Nah, ilmu artinya ilmu kan? Ilmu itu adalah sesuatu yang tidak boleh dipisahkan dengan struktur hubungan dengan Allah SWT. Tak boleh dipisahkan. Kan? Kalau kita susunkan struktur hubungan dengan Allah, pertama ilmu, kedua sedar diri, ketiga Allah terima diri, keempat sempurna hubungan dengan Allah. Jadi itulah yang kita maksudkan dengan struktur hubungan. Nah, dia tak boleh terpisah dengan ilmu. Terpisah dengan ilmu adalah satu kejahatan. Berarti dia bukan baik, dia pun sebenarnya duk jahat. Nah, maksudnya begitu. Jadi dia pun duk jahat, tiba-tiba dia nak lahir daripada dia, muncul daripada dia, keluar daripada dia baik. Mana mungkin begitu? Kan? Melainkan kita baik, barulah kita boleh harap yang keluar daripada kita baik. Maksudnya kan? Jelas tak tu? Ya. Ada perempuan mukminat semuanya. Lelaki mukmin tidak ada. Semua jahat belaka. Nah, kamu akan proteksi antara kamu sama lain, di antara mukminat wal mukminat. Al-Quran bilang begitu kan? Nah, buka Al-Quran, macam mana bunyinya? Al-mu'minu lil mu'minin, al-mu'minuna lil mu'minin. Macam mana bunyi ayat tu? Ayat tu mukminat, lelaki mukmin dengan perempuan mukmin. Lelaki fasik dengan perempuan fasik, wal fasiqina wal fasiqat wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat. Ayat ini bunyi begitu. Baca apa? Di sana sudah ada penjelasan Allah SWT dalam dalam menjelaskan apa yang kita sebutkan tadi, isu yang kita bincang tadi. Apa ayatnya? Cuba lagi. Kalau tak silap boleh dalam surah Nisa aja. Tidak ingat ayat. Kemudian dalam ayat lain, al-mu'minuna wal mu'minat ba'duhum bi ba'd. Kan?
mereka bertolong-tolongan antara satu sama lain. Jadi itu maksudnya menjaga antara satu sama lain. Dah jumpa? Ha? Baca ayat dia bunyi macam mana? Maksudnya lelaki mukmin, ayatnya bunyi lelaki mukmin dan perempuan mukminat. Wal fasiqina wal fasiqat. Lelaki fasik, perempuannya fasik. Yang fasik gitu. Ha? Baca. Itu yang pendek, itu yang pendek yang boleh baca tadi. Mukminuna wal mukminat ba'dhum awliya'u ba'd. Boleh baca tadi kan? Surah apa? Surah At-Taubah ayat. Kuat sikit ni. Surah At-Taubah ayat. Taubah ayat 71. Balik cari baca. Taubah 71. Okey. Yang Allah sebut tu, yang ayat mukminina wal mukminat, muslimina wal muslimat, mutasaddiqina wal mutasaddiqat. Ayat lain lagi, shaimina was shaimat, dia banyak lagi. Tapi yang pendek-pendek. Nampak tak ada? Okey. Kalau tak ada tak apa. Bukan tak ada dalam Quran, ada, kita tak jumpa. Nanti kita cari. Nah, tulis dulu surah Taubah itu terkait dengan persoalan yang ditanya oleh Atul tadi. Okey? Allah sudah menjawabnya. Dan terkait juga dengan isu yang boleh bilang tadi. Semua lelaki mukmin perlu menjaga wanita-wanita mukminah. Ya kan? Nah, sebenarnya umat Islam ni berada dalam keselamatan sahaja. Sebab saling menjaga antara satu sama lain. Tapi oleh kerana lelaki sudah jadi fasik, sudah jadi munafik dan sebagainya, kalaupun ada wanita mukminat terancam juga. Gitu kan? Lelaki pun terancam juga, Pak. Lelaki mukmin, tapi kerana berada di lingkungan wanita-wanita fasiqat, yang fasik, yang munafik, terancam juga kita kan? Nak tergolek saja pungunya. Belum puasa nanti, boleh mau ajar diri belum puasa tidak mau keluar. Mau duduk dalam saja, pondok kita saja. Mau makan kita beli, mau buat sendiri, masak-masak saja. Petang-petang masak tepung untuk buka puasa. Ha? Kalau kita pergi pasar Ramadan nampak saja nyong kan?